Yo sahassavassasataṃ jīve apacco amataṃ padaṃ. Ekahaṃ jīvitaṃ seyyo paccato amataṃ padaṃ. না দেখিয়া অমৃতের পথ যদি কোনো জন, শতবৎসরাবধি করে জীবন যাপন। সেই জীবন হতে শ্রেয় একাহ জীবন, অমৃতের পথ যিনি করে দরশন। Ecche siji nuo bojorot jai jokkol gocche Buddho pujobot ei Mahabodhi Buddhist Temple-ot, Tujong Hulor Mahabodhi Buddhist Temple-ot jai jokkol gocche Buddho pujo sobabot ebong sei loge ei je dhormo sobha ayojon goccho. Ei sobabot dui ekkan hoda batta hobar agede mui bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song deba maniyor hito suk mongolottei je dhormogan bilei di jeyegoi, sei dhormoganor uddisseyo mui noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar supatipanno Bhagabato Sabaka Sangho, sei songhogonor uddisse noto sire bondona gurinei guri, ecche ei sodhormo sobabot jedukkun nahi Ziro hulle, Tujong hulle, totha nanakkan jagattun tubeye ecche doj bab bei ma bon soho satro satri jara jara nahi iyot ubosthit oyogi. Toma sidu mor jonmo jonmantore tubeye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Hajei ecche ei je dhormo sobabo tumi jai jokkol je gojjo, nuo bojorot prottekti jagat jodi jara jara nahi manon, tara ei nuo bojoro dinot nijor mongol kamona gore, nijor sugottei kamona goron. Gelle helle holung para ei pittimit hono ekko poran bola nei, jibe dukkon aoj gore. Bekkune suge thebar lai san, bekkune sukkan san, santigen san. Hajei ei sugor kamona, ei sugor iccha hattun ba no tai. Bekkunottun dappe te suge tedo, huji raji guri tedo. Hintu Bhogoban Buddhor dhormoganor dristikone jodi ami rini sei, tahole buji paridi, sottogonor jonmo jonmantore tarar kormor je bipak ikko thai, sei kormor onusare tara je kormo goron, sei kormor onusare tara dukko pade baddo oi jai oi. Obuj manei jara, ei obuj maneiune tara hamani gotte somoyot hel nei guri hamoroj goron. Hodagani hode somoyot hel nei guri hoda hon. Hono ekko manjor bojong sinte gotte somoyot hel nei guri sinte goron. Bidai jei kormogani gore, ei kormogani tara sidu phol dede baddo oi. Ebong jei hodagani hoi, sei hodagani loi te hidi dukko padei baddo oi. Ebong manuchunor proti hingsa bhappoi te je sinde gore, sei sindeganir darai te nije dukko padei baddo oi. Judiyo ba hono ekko manje ekjonore duj dede oi, dugot pole malen, hintu muloto nijor kormo darai nije dukko pai, nijor kormo darai olode nije sukko pai. Haje senollai ecche amar ei 2024 bo ecche ama sidu nuo guri sumilogi. Judiyo ba puroni buro buriguno amolot ama Changmagune Bangla nuo bojorottun dhurinei hi hoide nuo bojor dhurileyo bote. Ami jara jara nuo manuj agi, new generation-or jara jara nahi agi, Ami Ingreji majcho ba Ingreji bojorbo yo bej guri hobor pei. Haje senollai ei je hi hoide nuo bojor ikkunu onekkani jagat amar ei bortomane Mizoramot prai prottekti jagat nuo bojor udjapon goron, nuo bojor bore dole guri palan, ei hi hoide punyo hormo sompadon gurinei guri bojorbo suge santiye hadebatte ikko kamona goron, ikko dap goron, daddari goron. Haje senollai tumi je sugor ajaloi, punyo hamibar ajaloi je tumi ecche ei sobabot eccho, tomar uddisse mui Bhogoban Buddhor hoda je gathabo pat gojjong, sibe tomare bekke guri dibar lai sem, sittoro doi obode olode banana mo hodagan. Tumi gathabattot sunnode olode hide, Bhogoban Buddho hotte, "Yo sahassabassa satang jive appaccho amatang padang." Jenor ortho olode, ei manuj, ei poran bola, mone hole hoide sot sot bojor bajok. Hi, hajar hajar bojor mone hole bajok. Iye, omritor pot dorson no gocche bade. He. Omritor pot, omor obar pot no dekke gurinei. Mone hole te sot sot bojor bajok, tar bajanagan hono labe no dore. Hiya? 100 bojor, 200 bojor bajileyo jei mora puribo tattun. Ecche ikko din gelo, gele helle dinno jeye, hoite mane amar life-anottun ami ikko ijeb paide ebarot, 1 bojor arelong, 2 bojor arelong, 3 bojor arelong. Onek jone mone mone huji jede, "Oh, tui ejo sigon agoj, mui buro oyong, mor boyoj bacche." Ek dagi honne o, boyoj asole no bare, boyoj olode manjor homede. Boyoj homi homi jaide. 20 bojor oyoj, tar ortho hide, to life-anottun tui 20 bojor areyoj. 30 bojor oyoj, tar ortho mane olode hide, to life-anottun tui 30 bojor areyoj. Haje senolai ikko manuj te joto kisu hi hoide done jone mane tenga poije loi, soy sompotti loi hok, hintu ei moronanor somoyanottun hono jone bajei no pare. Bekkunottun ekdin nole ekdin moronan eje. Ikkunu sei jinghanigen hadede somoyot 100 bojor je manuccho hadebo hissu mullo nei bade, dhormo no bucche gurinei, nirbanor hoda no bucche gurinei, ebong ontoranot ektal lub, ektal asokti, ektal rag, ejanye gurinei guri 100 bojor bajok, 200 bojor bajok, tar bajanagan hono mulloi no dore. Hittei je manuccho dhormo ei jinissan no buji, tar hoda, tar asoron, tar bebohar besolasol oi jai oi. Jenor ortho tar hamanir darai te hide dugot puribogoi. Poran bola maribo, doye meye nei gurinei. He, manjore hingse guribo, jeno teyoi olode iye pittimiano begottun dangor bo, taroi right agede banana manjore hingse gorana. Manjore duk dena right-tan bana te peyede. Thik sei dokke dhoronor loi hide manjore duk hosto dibo, manjore mono dukko lagei dibogoi. Hintu asole rot bol thai bilenei, rot bol agede sendoi, bole jinocche sendoi, he, tui hi hoide poran bolar proti ottachar goror, onachar goror, manjore tui hi hoide dukko lagei dor, hosto lagei dor. Ei je manjore tui je dukko lagei dor, hosto lagei dor, ei jinissani hintu to sidu ferot ebo, kormo phol onei oi to idu ferot ebogoi. Ei senollai 100 bojor song tui judi hissu nei bade, ortat gom kormo, gom sinta dhara, gom ekkan hidi manjor kolyanor mulok hamoroj nei bade, tui judi bana poran bola mari mari, manuchore mari mari, manjore hingse guri guri tui judi hidi tor jingani judi hadacche oi, attei magana tahole tor jinganigan. Jemen tui judi ei je mane ami do hoda hoi oni, hoda hoi dibo, Bhogoban Buddho ekkan hoda hoi di, ei muan, mugun, muan, jilan olode hide tattun ar nei. Dei, manjor monot emen gurinei agat lagede. Emen guri agat lagede, rokto no icche gurinei hide, rokto no icche guri agat lagede. Baredi samra haba no jiye guri ontoranot, direct ontoranot agat lagei dede. Mone. Atteloi, tagolloi, suriloi, iyeniloi olode hide baredi agat lagedede. Hintu jilane, mugane manjor ontorot ga guri de. Sere sere ek dagi manuj agonde, tarar hi hoide nijore nije salak, nijore nije buddhi bola, nijore nije geni, habil, hodogi mone gurinei guri manjore nanakkan guri thatta moskari gurinei hoda batta hon. Ebong manjore monot agat lage para guri hoda hon, manjore monot dukko lage don. Ekkayo te sinte no gorede, mui ei hodagan hole malen tar monot pire pudibo nahi, te monot duk pebo nahi. Edokke dhoronor hissu sinte no gurinei manjore jai tai goba soba gore. Manjore nana babotte bondam bindum guri guri berai. Hi, edare iyen duj dege, odare ubon duj dege. Te se dujjoni ego jai sidi didi berai. El majiye jemen hajor bijorani loi berai. Thik sanye guri te yo hide e hoda obo tobogoi, o hoda obo tobogoi. Je mondoi ikko manuj manjore upokar guri pare, je mondoi ikko manuj manjore gom podot ani pare, sei mondoi ikko manuj nijore nije norogot pele paregoi. Judi ego jai bara hoda hoi hoi berele, eda hoda undi, oda hoda undi, sedokke dhoronor hoda hoi hoi judi berele malen, sokke norogor ticket confirm oi jai oi. Haje senollai ei je manjore honokkan monot duk lage para hoda hobar akkedi nijo sidu agolotte tulona gorana dorkar. Manjore agat lagebar akkedi nijo sidu tulona gorana dorkar. More judi manye marile malen, manye more judi pidile malen, mottun pire gore, mui jibere marongor, ibettun pire guribo, iyen babana dorkar. More judi manje gobile, more judi manje ohoda hole, more judi manje judi tiroskar judi gurile, more judi manje nana babotte huguro sogire judi goba soba judi golle male, mor monot agat lage, mor monot pire pudi. Te mui judi manjore judi honge oi, manjore judi mui judi singiri judi agat judi lage donge oi, tahole tararo agat lagibo. Sei jinissan bujine buji senollai geni manje tara haro jonore tara hide khoti no goron. Heyediyo khoti no goron, adodiyo khoti no goron. Ebong monedi, modiyo tara manjore khoti no goron. Senokke dhoronor manje tara hono jonor duj toge toge no tan. Hono jonor bul tara toge toge no tan. Hono jonor tudo judi dele malen sigunore tara jai tai hoda batta bebohar no goron. Hoyekko manuj agon bujjo. Songsaran olode tomare ekkan hoda hong de, sigunottun bajibar arigan tomare ekkan hodong. Sigunottun bajibar judi ole malen tumi ekkan buji paribade, ekkan tumi bujjo. Bujibade olode ei songsaranot ei manuchunor monan jenokke bagi manjore te senokke babede si. Honne bo ekkena ole apon sur ole bole babore bicche nei honne bo. Nije judi harap ole bekkunore harap mone gora jaide. Nijor sokkun harap ole manjore ei se bojong soge sa jaide, harap soge sa jaide. Ranga soksoma dile pittimen ranga degede noni. Ei hala soksoma dile pittimen hala dege, songsaran hala dege. Ei thik senokke dhoronor. Je manuccho monanor moddhe sangadik guri lub tebo, sangadik guri ragkan tebo, sangadik guri pijuman tebo, jealousy gan jibettun bej gurinei tebo. Te se jealousy monandoi tar ontoran angibo, nitto dau dau guri puri jebogoi. To se agunor seiloi, seyor sokkoi jokke nahi sebo, manjore te sob somoi se sogedi ni sebogoi. Senolai senokke dhoronor manje, manjo onyo jonor positive jinissan tara no degon. Positive jinissan tara no degon, tara positive jinissan manje sidu tara hoiyo no janon. Bana pholona gom noi, dobona gom noi, pholona edokke de, dobona edokke de, umuge edokke de, subuge edokke de. Ei janye dhoronor gune tara solabira goron. To senor senokke guri solabira goranar harone sei manuchunor tarar ektal guri pap puro jai. Bujjo hodagan? He, thik ekei rup bhabe je manuccho monanot moddhe luppan bej thai, trishnagan bej thai, asoktigan bej thai, igune are ekjonore, ekjonor balettan dei no paron. Ikko manje dole guri har, se manuchor hi hoide te se balettan dei no paribo. O, pholona dagi bile hide omukkan gotton, somukkan gotton. Tarar monanot sokkene siguno proti ikko pijum jagi udibo, tara patton ami no parir, tara padon ami no per, tara gotton ami no gurir. Mui seyonge ama Changma somajot se pijumme bappan bej guri agede. Senotte ami hide onekkani bala oi no parir. Tore mare mui ekkan sigon upoma ekkan dong. Toma goro hai ekko manje dogan di. Toma goro hai ekko manje dogan di. Tui degotte, "O mare ma, ta do hi doganan do bari pholapol or, ta do bari biji pare. Muiyo dogan dimmi." Ekko manje gojje hi hoide jumot sidine sidi tenga peyede, ejetta bodor muiyo gojje sidimmi, gojje sidile tenga paide. Ar jinissan ai. Ikko manje je jinissan gorer, bekkunottun se jinissan ekkana tare muloto olode hi de, tenga porana batte se jinissan dusson noi. Dusson oide olode hi, tui tar lappan, tui tar ai unnotigan dei no parotte. Ei dusson oide olode siyot. Jibe monan hajor, jiber monan harap, ei manuccho aro ekjonore borabor tattun tole gurinei todo sai. Ta ugure utto, ei jinissan te honodin dei no pare, se pijemme bola manje. Dei? To enokke dhoronor manuchchune tara hi hoide Bhogoban Buddhor hoda loi, senokke dhoronor manuchchune naki tara osur hulot jan. Osur hulot ja pore bole, hittey tarar ontoran nitto hutturi loi dakki thai. Hutturi manje de je manjere sob somoi bana bodnam guri guri berande. Hutturi manje de je manjere sob somoi bana hi hoide ohoda hoi hoi thande. Ekkayo manjere bahini gotte no suniba. Ekkayo manjere goman hoda no suniba. Bana bojongan hoi hoi thande. To sanye dhoronor jinghani hadene hade, je manuccho sanye dhoronor jinghani hadebo, muri gele norogot jebo. Are ta life-an tahole 100 bojor song bajine ole hi lab olo? 100 bojor bajinei hissu lab no olo do. Hintu jei manuccho tar monan sapsa, santo, nibir, sontusto oi, jein thai tar sendo te sontusto oi. Luppanore te, luppanore jibe nahi control gocche, trishnaganore jibe nahi control gocche, asoktiganore jibe nahi control gocche, jibe manjore hingsa no gore, manjore sob somoi doye gore, meye gore, manjore sob somoi gom soge rini sai. Ebong manjor jukti, manjor iyegani, suk duk jibe nahi buji, manjore duk dibar lai no sai. Siyen hi adodi ok, otoba hi hoide modi ok, ba ontorodiyo manjore bojong kamona jibe nahi no gore. Sanye dhoronor bojong kamona no gojje manje tara dhormo jokke nahi achar acharon guribekkoi, dhormo pottan jokke nahi sukkubakkoi, sei dhormo chorcha gurinei guri tara jokke nahi bidarson bhabona guribak, sei bidarson bhabona gorana loi tara hide jadi guri ontoranattun lubho mukto oi jannoi tara, trishna mukto on, dvesh mukto on, moho mukto on. Jei manuccho ontorattun lobho dvesh moho hoi jegoi, lobho dvesh moho nei oyegoi. E janye dhoronor manje tara hide omoror pot suk pan. Omoror pot suk pan. Orthat Bhogoban Buddhor hodai omoror pot bolte hare bujai? Ei je manuj lobho dvesh mohor harone olode jonmo jonmantore jonmo lo pore. Ek pola manuj, ek pola hi hoide debeda, ek pola preto, ek pola hi hoide sorgo. Ei janye guri songsaranot guri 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 ta pore. Jei manuccho ontor monotto lobho dvesh mohogan tu ugure peleye, trishna mukto oye, se manuccho te se jonmo sakkabore bondo guri pare. Jonmo sakkabore jodi bondo jodi guri palle mane, tahole se manuccho sokkene te hide nirban lab guri pare. Nirban lab gorana mane ar totally jonmo no ona. Jonmo jodi no ole moron noi ar. Jonmo oi oi moron o puribo, jonmele moron o puribo. Jokke nahi tor jonmogan bondo gojjoi, moronano bondo oye. Ei senolai senore hoide omorotto pot, omor pot. Ei senolai Bhogoban Buddho hoide sei jinghanenoi olode sreshto. Mone ole tui sei jinghanigan penei pei ekdin ba ek muhurto tui mone ole baji thak, sei jinghanigan sreshto. Hiya? Haron tui onasar acharon gurinei guri, ottacharor acharon gurinei guri, manjore bojong soge sei sei 100 bojor bacchocchi, muriyo jebe, norogot jebegoi, te tijjok hulot jebegoi, osur hulot jebegoi, nole peredo hulot jebegoi, duk pei pei, dukko pei pei thebegoi. Ei jinganibot ami je manuj, manujjone je dukkani per, ei dukkani hissu noi. Bujjo? Ei dukkani hissu noi, norogor dukko, ittun bej dukko, peredo dukko, ittun bej dukko, osur hulo dukko, ittun bej dukko, sugor ekkayo no thai, bindu matro suk no thai. Senollai niroy hoi senore, ojiren babe tara dukko hosto pan. Iben kamo sugoti bhumi hoi ek hitedi. Ei manusso hulogan, songsaran kom sugoti bhumi hoi. Hitte iyot sukkono age, dukkono age. To dukkono norogore compare golle, peredo hulore compare golle hub olpo. To ei jinghanian ami lab gojjedi hub dol jinghani. To ikkunu ei jinghanenot je dukko hottani per, ei dukko hottogani hissu noi. Jodi bojong acharon guri guri jodi jinghani hadange oi, tahole muriyo jem, ei je hi hoide, preto hulot, tijjok hulot, osur hulot jokke jem, sokke ar sugor dega no pebak. Haje senollai sanye dhoronor jinghani hadanattun. Bujjo? Ei, dussilotar jinghani hadanattun, manuj gobi gobi thanattun, manjore bodnam guri guri beranattun, manjore dukko hosto lage lage thanattun, manjore khoti guri guri thanaganattun sugor jinghani hadanagan oi olode sreshto jinghani. Ontoror santi hadana jinghani gini olode sreshto jinghani. Siyen olode Bhogoban Buddho hoda. Te senottei ecche ei zero hulle, hi hoide ecche nanakkan adamottun je mane ei posabat tumi jara jara nahi iyot tubo yogi, te jara jara nahi agogi, ecche ei nuo dinnot, nuo bojoro dinot iyottun ekkan sikke lona dorkar age amar. Ikkunu ami gode gode jodok bojor oyeye, jodok bojor oyeye ortat hoi bojor jone, jone hone hoi bojor dhore arelonge ai de. To aro hoi bojor bagi age amar life-anot ami hobor no pei. Jittur jeye, jeyede sen ami ar ferot ani no paribong ar. Je jinissan jeye, se jinissan ami ar ferot ani no paribong ar. Aro je jinissan ebo, iyen hintu ama adot. Gelle helle hoyonge noi tomare mui. Gelle helle hongotte hobalot hissu no thai. Bhaggot hissu no thai, nijo adot se thai de. Nijo kormot se thai de. Bortomanno bobissotto jodi dol guribar loi jodi sele, bortomanno dol goro. Bortomanno jodi dol ole, bobissottan gai gai dol oi jebogoi. Onek jone onekkani hoda batta holeyo, he dokke dhoronor, mui mane hodo jonottun sunyonge, ama dhormot punojonmo nei. Ama dhormot, ei hi hoide, punojonmo nei, ama dhormot olode hi hoide, ei mane poran bolagunore, mane banei dede manuchchune hebatte. Accha, jinissan se hodagan holeyo bote. Je jen hobar lak hodok, hintu jen nahi sotto thai, ei sottogan hintu bodola no jai. Dei, hobor no penei hodagani holeyo sottogan hintu bodola no jai. Bicches ja ba no ja, sen no hono hojak hojak nei. Tui agonan dholle puri jebode, sen bicches no jacche ai de, hintu duribe puri jebogoi. Durile puri jebogoi, hittei ekkan prakritigor ekkan niyom ekkan age do. More maille mui hi hoide pire gore mottun. More maille pire gore, te hi hoide mane poran bolanore maille hene pire no pem, pire hene no pebak tara. Jodi hamakkai jodi sendokke dhoronor amare mari mare, mare hebatte jodi banei didak hono jone, tahole sigunotto poran no telun, tara bajebar no selakkun. Hijecche bajan do tarayo dumronne hitte de jande, doranne se muribar no sanne tarayo. Nijor poranan, nijor bekkunor doye thai. Haje senottei jinghanigenore jodi ei hi hoide bul podot no nibar jodi no sele malen olode, senotte dhormo study gora puribo de. Dhormogan dole guri siga puribo de. Jodi hobor no pai, jodi no bujoj, tore bul baneye ektal thebak. Edeyo bul banebo, odeyo bul banebo. Ede bul banebo, ode bul banebo, sokke tui bul oi ai, bulot puri puri oi thei jebegoi. Haje senollai, he, geni o puribo. Bekkunottun geni o puribo, tomattuno geni o puribo. To senollai jak, mui ar bej lamba suro hoda batta no hom, aro mo poredi hoda batta hoye agon jogon, mui senollai ar bej lamba suro hoda batta no holung ar. Ecche ei je nuo bojoro dinot tumi bekkune nijor mongolotte, nijor kolyanan, sene se nijor sukkanotte je tumi ei hi hoide punyo hamibatte eccho. Haje senollai mui tomare hoi dong, honokkan pebatte judi ole bana magile no pai. Bikari dok magi magi no theyo, ham goro. Bujjo? Bikari dok magi magi no theyo, ham guribede. Judi sukkan pebatte judi sele ham gora puribo, hamanire thik gora puribo. Tenga peballa judi sele bana manjottun magi magi tenga no pai, tenga hama porede. De, tenga hamebar buddigen lagede. Thik ekei rup bhabe bana sukkun, santigen, unnotigan bor magi magi thele no pai. Se sukkun pebar haman gora porede. He, se haman gora puribode. Jini loi dukko pai, se hamani bad de puribode. Tar ortho mane olode hide, ei je okusulo kormo jini age, iyeni bad dinedi Kusolo kormo sob somoy sompadon gora puribo de. Hono jone tomare ani didak noi ei sukkan, ei santigan. Jodi hono jone jodi honne oi, "Tui more bichchej gor, mui tore suk dim," sibe sale tore si bul banatte. Tottun hottoman gyan age, sei gyananor ugure nirbhor guribo de ikkunu. Tui hi hoide mane sok katte bade andaje bichchej guribi, naki nijo adot nijore nije tui mane sugot pelebar ham guribi, siyen tottun lagibo de. Haje senollai ecche ei hede se sugor ajai, jehetu tumi idu bojjogi, mui tomare se arigen degei dilung, ingirine sug oi, ingirine hi hoide dukot pore, mui tomare se arigen degei dilung. Ikkunu sei podobode adanaganor iyegan obode olode tomar. Hono jone harore sugot pele no pare, hono jone harore dukkot di no pare. Nijor dara nije duk pai, nijor dara nije suk pai. Te senollai ei je ei nuo bojorot tomar hi hoide ja kisu nahi kamona age, iyeni jahate puripurno oi, tomar ja kisu iccha age jahate puripurno oi. Ecche ei nuo bojoro dinot jara jara nahi hi hoide ecche ei sobabotto bo oyogi, toma sidu mui ei di ekkana hoda batta honei hoi, tomare jodi hiju jodi upokar guri palle, tahole mor nischoi punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantore tumi ei danomoy, silomoy, bhabanamoy punyogani tomar bekkunor udije mui dan gorongor. Tumi mor ei punyo pholani penei pei sugi oyo, dugottun uddor oyo, bego sejendi jahate nirban po, ei asa kamonagan gurinei guri mor badi hodagan ecchette iyot dujei dilung.